Ассаламу Ӏалайкум. Шу марша догӀийла. ШолгӀа урокан диълагӀа дакъа дӀадолор ду вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай раутер йийци, некъ харжар дийци, тӀехлур. ХӀинца раутеро муха болх бо дуьххьалера гӀулч боккхур бу вай, цхьа зима деталаш йийцуш. Вай хьалха ма-дийцара, коммутаторо клиенташ совбелча, данний муьлххачу портах дӀатаса сацам ха сов йолуш хилла. Цундела и дӀалиста юха клиенташ дӀасабекъа беза вай, кхин кхетам говзар йолуш аппаратиций. И аппарати раутер ю, протокол IP ю, раутерса клиенташ дӀасабекъа IP-цаний. Вай коммутаторо тӀе аппаратис клиенташ дӀасабекъча сегментейшн хуьлу элира. ХӀоккхахь хуьлуш дерг иштта дац. ХӀокху клиенташ дӀасабекъча цхьа маша яра, ши маша хилла олу вай. ТӀаккха иштта дӀасаекъча, масала, клиенташ раутер хоттале, E маша юккъахь яра ша ерриг. Раутеро иштта дӀасаекъча, ши маша хили вай. ШолгӀа машахха маша B олу вай, масала. Дика ду делахь, вай иштта дӀасаекъи, амма кӀеззиг ца хили иш. Вай ялх MAC ю хӀоккхахь, ялх IP ю. ТӀаккха раутеро и мел йолу IP шайн эс память чу язийча, коммутаторун хуьлуш болу ницкъ ца хуьлу цунна? Хуьлу, иштта санна язъехь цо. Амма раутерса коммутатор санна дӀаязош яц и информаци. И ду вай раутерийн кхетам, говзал. И хуьлуш йолу процесс тӀаьхьакхиа, и информаци эс чу, память чу язъяр муха хуьла, цхьа масал лоцу вай. ЦӀахьа телефон номерш ша ерриг хьалацахьа, +7 код ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа йогӀуш йолу кхо номер гӀала я республика я операторийн код ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа йогӀуш йолу номерша телефонийн номерш ю, клиентийн номер. ХӀинца масала, +7 номер цхьанне а яц, и номер код ю хоттийна. Ша ерриг юкъалоцуш. Цхьа а клиент вац +7 аьлла номер йолуш, ша екъа. ТӀаккха цул тӀаьхьа йолу йогӀуш йолу кхо номер иштта санна хӀума ду, республикин я операторийн хоттийна ю. Цхьа а клиент вац +79322, масала, номер йолуш. Иза кхо номерса республик я оператор билгалйоккху. И ша дукха долчу хенахьа хийца ца ло, оператор я республик хийцча бен. Иштта ду аьлла хета суна, цӀахь долу номершах лаьцна дерг. ТӀаккха тӀаьххьара вай клиентийн номер ю, и гуттаренна хийцалуш ю вай. Иштта санна ду-кх раутеро йиш йолу дӀасаекъар клиенташна. ХӀора машан шайн мохк я республик я оператор йолуш санна дӀахӀотто цо. Цунна шайн къастийна код хуьлу, и ша мел йолу клиент иза юкъалоцуш. Цу юккъахь 1000 клиент елахь. Раутерса цхьа могӀа бен эс чу язош бац, память чу. Маша E аьлла масала. ТӀаккха шолгӀа машан иштта санна кхин цхьа могӀа бу язош, маша B аьлла. Юха вай нагахь санна хӀора машан юккъахь 1000 клиент елахь, ши машан 2000 хуьлу иш, раутерс язош дерга ши могӀа бен бац. Цунаха routing таблица олу. Дагахь дита, маша E, маша B алар вай масал дийца атта хилийта диллина ду ас. Вуьшта баккъал хуьлуш дерга IP номерш ю, цу тӀе кхочур ду вай кеста. Раутер болх данний клиенташ тӀекхачо бац. ХӀара чӀогӀа эшаш информаци ю шуна, дика ладогӀалаш, хьомсара хьовсархой. Раутерса данний маша тӀекхачо, кхидӀа са ца гатдо. Коммутаторе кхочий и, тӀаккха коммутаторис клиент тӀекхачо. Ала дашна, такси саций вай, со Гранд Парке кхачаве йиш юй хьан, цо чу хаьа олу. Такси болх цу Гранд Парк чу кхачадар дац. Цунна неӀ тӀекхачо цо, уггар боцу некъ хорже. Иштта санна бу-кх раутерийн болх. Уггар дика некъ харжар процесс хӀоккхахь тӀехлур йийцур ю вай, и бохург хӀун ду шуьга гайта. ТӀаккха кеста кӀоргера шайн цхьаъ хилла а ца Ӏаш, дуккха а урокаш хир ю цунна, иншааллахӀ. Вай клиент-сервер ала дашин зӀе а хӀоттош, дукха долчу хенахьа масийтта раутер хуьлу, масийтта некъ хуьлу. Масийтта некъ харжа йиш ю вай, и некъ дика я вон хилар дустуш. Иштта санна хӀума ду-кх машан юккъахь некъ харжар. Ала дашин, гӀалахь йолу клиент Гимсахь йолу серверин данне дӀатосу. Уггар, масала, боцу некъ Аргонехула бу, 40 километр. Нагахь санна Аргонехула некъ сацийна бу я меллаш хилла, хьовзийна Шелал некъ бан мега вай, кхин сиха тӀекхача, 70 кило боллушехь и. Иштта санна ду-кх и раутинг бохуш йолу процесс. И процесс дӀалиста протоколаш ю, раутинг протоколаш олу церах, я некъ харжа протоколаш. ХӀора протоколин шайн бакъонаш ю, говзаллаш ду. И некъ дикал вон муха буста аьлла кхетам бу, уьш кеста йийцар ю вай. Тидам бен ицу суртан. ГӀалахь йолу раутер Гимсахь йолу раутерин тӀекхача 40 километр некъ бу. Амма гӀалахь йолу раутер цунна нийса дуьхьалахь йолу ицу марха юккъахь йолу раутерин юккъахьа 1 кило хила мега. Вай хьалха ма-дийццара, марха юккъахь йолу аппараташ хӀун хир ю вайна ца хаьа, мел уллехь ю я мел генахь ю. Вай уллехь хилар, генахь хилар вай тӀаьххьарлера раутерций дустуш ду, вайна эшаш йолу информаци и ю. ТӀаьххьара вай дийцинарша юха сиха доца дийцар ду ас. Хаб аппаратийн болх дуьххьарлера чӀорций бустуш бу, и ток бен ца кхета. Шайна мел кхочу йолу данне массарна а дӀатосу цо. ТӀаккха иштта дӀатасаро цхьа а контроль йоцуш проблемаш ю. Данне вовшах кхеташ хила там хуьлу. ТӀай аппаратийн болх кхетам шолгӀа чӀорций бустуш бу. И аппаратийн MAC адрес кхета. Цо вай маша шиъ я йиъ домене екъаш ю. ХӀора домен чохь йолу данне кхин йолу домен чу кхача ца ло, тӀай аппаратис магош дацахь, MAC адрес тӀетовжина. Иццахьа вай транзляци коллизия домен зимло. Коммутатор аппаратийн болха кхетам шолгӀа чӀор чохьа бустуш бу. Цунна тӀай аппаратийн санна кхетам бу, кхин сов тӀетоха микросегментаци йо цо. ХӀора йистхуьлуш йолу ши клиент юккъахь цӀена зӀе а хӀотто цо. Транзляци ца йо, цхьа бахьана дацахь, MAC адрес лехуш, я вай алахь, масала. Коллизия ца хуьлу, юззина дуплекс технологи лелош йолун дела. Раутер аппаратий кхоалгӀа чӀорций юстуш ю. Цунна болха уггар дика некъ харжар IP адрес тӀетовжина. Цо вай цхьа маша екъа, масийтта маша хуьлу цунах. И машаш вовшах хуттур хӀора машан код хӀотто раутерс. И код тӀетовжина леха цо и маша. Юха билгалдаккха, раутерс маша леха, маша тӀе кхочу, клиент тӀе ца кхочу, коммутатор кхочу клиент тӀе. ТӀаьххьара дош: вай компьютер, ноутбук, мобильный, шадерриг чӀорнаш кхета, церан кхетам, говзалла и мел долу чӀорций юстуш ю. Кхин аппараташ ю вай машан юккъахь болх беш, амма раутер, коммутатор церан бух хуьлу. Уьш кеста йийцар ю вай, цкъа хӀорш кӀоргера йийцина чекхделча. Баркалла шуна ладогӀна. Иштта шолгӀа урок чекхъяьккхи вай. Кеста кхоалгӀа урок чуйоккхур ю вай, иншааллахӀ. КхоалгӀа урок IP адрес кӀоргера йийцар ю вай. Дала шуна хӀара пайдане дойла, вай мел деш дерг шайн духьа дойла. Ӏадика хийла шу.